Jesu. Ngegama lakho Nkosi yami siyakhuleka. Ngegama lakho Nkosi yami siletha konke. Senzele Nkosi yami siphilise Nkosi yami. Usindise ungcwelise Nkosi. Ngelizwi lakho elikwazi konke. Ngegama lakho kuze kube phakade. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndi tshifhinga zwino tsha u vhaliwa ha ipfi ḽa Mudzimu. Vhaheberu 13 verse 8. Vhaheberu chapter 13 verse 8. Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Mateo 4 verse 23. Mateo 4 verse 23. Amen. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Mishumo ya Vhaapostola 13 verse 38. Amen. Mishumo ya Vhaapostola 13 verse 38. Amen. Ḓivhani-ha inwi vhahashu uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi nga ene na u pfumelelwa zwoṱhe zwe na kundwa u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Amen. Mateo 1 verse 21. Mateo 1 verse 21. U ḓo beba murwa Yes. ane wa ḓo mira dzina ḽa Yesu ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Timotheo thoma ndima ndi yo thoma ndimana ṱhukhu ndi ya 15. Timotheo thoma chapter 1 verse 15. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho Amen. ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe Yes. ngauri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vhaita zwivhi vhane nṋe nda vha muhulwane khavho. Haleluya. Ri khou livhuwa Mudzimu kha masiari a ḓuvha heḽi we a ri tendela uri ri vhe kha khuvhangano yo tou raliho ya musi ipfi ḽawe ḽi khou ṱhavhiwa uri nnyi na nnyi a ḽi ḽe. Amen. Ma, uh, Vhaheberu 13 verse 8. Ndi ḓo vhala. Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. U ḓivha ene. Haleluya. Ro dzula hafha nga nṱhani ha Jesu wa Nazareta. Ro dzula nga u tou rali nṋe ri, ri tshi khou ambisela na onoyu munna uri vha mu tendaho i vha ḓo kona u dzhena muḓini mukhethwa we Jesu a vha lugisela wone. Ri fhano ro dzula nga u tou rali muṅwe na muṅwe a na tshawe tshine a khou lila mara fhungo ndi ḽithihi ḽa uri ri khou fanela u yo dzhena muḓini wa Mudzimu. Mara khakhathi ndi nthihi. A ri tsha tendelwa u yo dzhena hangeini na mishumo ya shango. A ri tsha tendelwa u yo dzhena muḓini wa Mudzimu na feḓa ḽa shango. A ri tsha tendelwa u dzhena na zwivhi muḓini wa Mudzimu. Ndi ngazwo ho hu na muṅwe o siaho ḽiṱaḓulu a ri tevhelela riṋe re ra vha ro no vhangela. Ro vha ro no xela. Ri si tsha ḓivha nḓila yo vhuyelela hayani. Zwino hoyu muṱhangana wa tshifhambano, Jesu wa Nazareta, hu pfi u ḓivha ene mulovha na ṋamusi na lini na lini. Zwe a vha itela mulovha na ṋamusi u kha ḓi zwi ita. Mateo 4 verse 23. Amen. Mateo 4 verse 23. Ri pfe uri o vha itela mini mulovha, ṋamusi u khou ḓi ita mini kha hoyo na hoyo ane a tenda. A thi ri riṋe ro rumiwa, vhaḽa vho rumiwa uri yani mashangoni oṱhe ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. Haleluya! Vhone vho dzula hanefho vha tshivhumbwa tsha Mudzimu, vha khou tea u tenda heḽi ipfi. Haleluya! Ndi ipfi ḽine vhone vha tea u ḽi tenda. Vha nga vha na khani, vha nga vha na swili, vha nga vha na tshiimoḓe, vha vha na pride. Muvhuso wa Mudzimu a vha nga u vhoni. Haleluya! Vha zwi humbule zwa uri ane a shuma butsharani u hola butsharani, ane a shuma vhuneseni u hola vhuneseni, ane a shuma vhudokotelani u hola vhudokotelani. Vha zwi elelwe, vho dzula ngo to ralo, vha khou huweleliwa vha hanefho kha mushumo une vha khou shuma. Na ri ḓivhi zwori ndi mushumo-ḓe, mara we vha ṋea mushumo hoyo u ḓo vha holela. A ri ḓivhi zwori ndi mushumo-ḓe, u nga vha wo silinga vhusiku, vha ḓivhe zwori vha ḓo wana muholo hanefho. Arali vha tshi zwifha, vha ḓivhe zwori muholo u hanefho. Haleluya! Arali lufu lwa nga vha wana vha hanefho hune vha vha hone, vha zwi ḓivhe zwori arali vha fa vha mbava, vha ḓo vuwa vha mbava. Vha fa vha kha mushumo wonoyo une vha vha khawo, vha ḓo vuwa vha khawo, ende muholo u hanefho. Hanefho hune vha khou shuma hone, a hu na ane a shuma butsharani a hola ngadeni. Mateo 4 verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea. Na musi u khou tshimbila kha ḽa mashamba, kha vhathu vha mashamba na vha mivhundu yoṱhe. O zwi ita mulovha na ṋamusi u khou zwi ita. O tshimbila a tshi pembeledza nnyi na nnyi kha hoyo ane a tenda. Hapfi ndi nnyi ane a tenda haya ane ra khou a pfa? Zwo ri na Jesu wa Nazareta, munna wa mavhadzi zwanḓani, muṱhannga wa tshifhambano, a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a funza dzikerekeni dzavho. Haleluya! U khou dzhena hafhaḽani ngauri hafha dzikerekeni tshivhi a tshi tambiwa. Vha vho amba nga u bvelela, vha vho amba nga u kuvhanganya ndaka ya shango. A vha zwi ḓivhi zwori heyi ndaka vha ḓo fa vha i sia. Na musi yo ḓala i hani, vha zwi humbule zwori musi vhone vha ḓivhona vha tshi vho dzhena nga dzikhoro dza sibadela vha tshi ambara iḽa gown yo no bvaho khayo vhathu vha 2000 vha tshi to i ambara tshi ya vha vhudzisa uri u ḓo mvula na ngauri vha dzhenaho kha nṋe a vha mvuli. Na musi ro kuvhangana nga u to rali nga tshifhinga tsho fhedzisela, Jesu khou vhuya. Ndi masiari avhuḓi ṋamusi, ro to kuvhangana nga u to rali, ri khou kwengweledzela, ri khou kwengweledzana hafha muṱani wa mashamba. Muṱhangano uyu wa mashamba o ita zwihulwane vhukuma. Zwa ri mimuya i vhuthihi we ḓe kuvhangane hafha, ri sumbedzane tshifhambano uri a hu no tshidzwa arali u songo hangwelwa zwivhi. A hu no tshidzwa, a ri tshidzwi maḓini nge ra ḽa tshilalelo ra ambara yunifomo. U tshidzwa ka Jesu wa Nazareta. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha. Haleluya! Ri khou ḓivhadzana mafhungo maḓifha. Wa dzhena khao haya mafhungo a ḓifhela muya. Haleluya! Uri u tshi dzhena nḓuni yau wa ya wa eḓela khofhe. Haleluya! Haya mafhungo maḓifha o hwala mulalo. A nga dzhena hayani iwe wo hangwelwa zwivhi, mulalo ndi matevhutevhu. Haleluya! U ḓo wana na mmbya dzau dzi tshi u lumelisa ngauri iwe wo hwala ḽiṱaḓulu ḽoṱhe, dzi tshi vho u takalela ngauri iwe wo vhuya na nṋe mulalo, muṋe wa mulalo woṱhe. Zwino wo dzula nga u tou ralo. U vha wo no fara thambo mulandu ndi mini u tshi vho ṱoḓa u ḓiṱuwisa u si na muvhuso? U khou nyaga u ṱuwa u si na muvhuso, u na muvhuso wa swiswi ngeno muvhuso wa tshedza u hone. Jesu wa Nazareta o ima pfi a dzhena zwikoloni zwavho a ḓivhadza mafhungo maḓifha a mini? A muvhuso. Haleluya! A muvhuso wa gai? Wa ṱaḓulu. Haleluya! Not muvhuso wa swiswi. Haleluya! Habe vha swiswini vha ita zwa swiswi. Ende ndi uri u tshi wana tshikegulu na tshikalaha tsho kuya zwithu zwatsho tsha vhea nṱha ha tshanḓa tsha vhudzedza muṅwe muṱhangana hangeini a ṱangana ṱhoho tsha takadziwa nga zwezwo. Mara ṋamusi u khou huwelela wo hanefho muthu wa hashu uri heyo nḓila heyo ine wa khou i fara i khou ya tshivhasoni tsha lini ende u ḓo hola khayo. Amen. A huna nḓila iṅwe na iṅwe ina mbadelo, nḓila iṅwe na iṅwe ina malamba. Heyo ye wa i fara u ḓo hola hanefho. Amen. Hwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa gai? Wa ṱaḓulu. Ṱaḓulu ndi hone hune ra khou ṱoḓea hone, mara a u ṱoḓei zwivhi. Ndi ngazwo ṋamusi ro kuvhangana hafha uri ri laṱe, ngauri dustbin ḽa ṱaḓulu ḽi fhano, heiḽa ṱhiraka yo kuvhanganya mathuphi ya ṱaḓulu i fhano. I khou nyaga vhone vha tshi bvisa mathuphi vha posele khayo. Mathuphi ndi mini? Ndi zwivhi, zwi tea u posiwa kule. Vha hwelela mini muhwalo u si wavho? Muhwalo wo hwaliwa nga Jesu wa Nazareta. Zwino khou ṱoḓea hafha kha ṱhiraka uyo mathuphi kha posiwe. Wo dzula nga u to ralo, u ḓihumbule mani, u humbule zwori hu ḓo swika ḓuvha ḽine nda ḓo ṱovhowiwa, ndi ḓo vha ndi kha tshiimo tshifhio na hu ḓo swika ḓuvha ḽine nda ḓo bviswa muṱani wanga. Haleluya! Ndo dia tshangege ende vhathu vha hone vho dzhai vha tshi khou nyaga uri vhuya vha tshi ita after tears vha lidza dzi sa dzimiwi, iwe wo fhelekedza ngei. Yesu a fhindula, sorry, verse 4. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Vhathu vha lwala, vha na malwadze avho, ende vha ri ndi malwadze avho. A huna vhulwadze ha muthu, vhulwadze ndi ya Sathane. Vhone vho nameliwa nga tshikeleme, ndi ngazwo a si na ndavha na vhone. Haleluya! Vha nwa mbili nga matsheloni, mbili nga masiari, mbili nga madekwana, vha khou imisa thumba ino khou wa. Mara ṋamusi ḽo ḓa na sibadela tsha ṱaḓulu, tshibadela tsha ṱaḓulu tshifhano tshi khou nyaga u ṱhavha injection ine wa ṱhavhiwa wa fhola tshoṱhe arali u tshi tenda. Haleluya! Ngauri roṱhe arali ri sathu bva zwivhini ri a lwala. Muthu muṅwe na muṅwe ane a kha ḓivha zwivhini u a lwala. Haleluya! And uri vhone vha zwi ḓivha zwori vha lwala, a vha zwi vhoni zwori ndi nga mini vhone vha tshi ri a vha nga ḓihanedza vha ri ni thi lwali, mara vhone vha lwala. Haleluya! Vho fhaṱa nnḓu ya vhuḓi vhuḓi, 12 room, ine ḽi tshi kovhela vha khou tea u dzhena khayo, vha lumelisana na vhana vhavho, vha sea na vhana vhavho, vha renga na zwithu zwi no takadza vhaya, mara vha xela vha tshi dzula fhano mashamba vha khou wana kuruleni hangei. A zwi ambi u lwala izwo. Wo sia nnḓu hangei hayani ya vhuḓi vhuḓi, mara ṋamusi hafha mbilu ya lugisiwa. Haleluya! Ngori makhanikhe wa dzimbilu fhano fara tshikulu driver tsha ṱaḓulu tsha u dzudzanya vha lwalaho vhoṱhe arali u tshi tenda ya mafhungo. Haleluya! Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa Jesu wa Nazareta a tshi khanikha dzimbilu dza vhathu. Hetsho tshine wa vha natsho tshine tsha u ṱhupha. Haleluya! A hethiri wa u soko xela xela a u wanali hune wa tea u wanala hone. Haleluya! Ra vha ri hanefho na riṋe ro to bvisiwa hafho. Haleluya! Ra ri ro bvisiwa ra dzula hayani ra nga khudza mabaphanya ri tshi vho mona mona nga ngomu hayani, ro ri tshi vho ḓifheliwa nga dzharaṱa. Haleluya! Ra ri bva hanefho ngauri ro vha ri tshi lwala, ra wana muilafhi a ri ilafha, ra dzula fhasi ra ri su. Ṋamusi na iwe unga ilafhiwa. Ḓuvha ḽa ṋamusi nga Jesu wa Nazareta. Tshimbila na shango ḽoṱhe a funza zwikoloni zwavho. Haleluya. Na iwe u nga vha wone wo fhaḽa. Haleluya. Ayo Jesu wa mangadza man. A u ya mangadza Jesu wa Nazareta. He wa wo dzula ngo to ralo. Ḓa u zwi funa, u zwi takalele, u zwi ṱanganedze, u zwi tende, u ḓo vhona iwe. U pfumele nga amen. Pfumela nga amen. U ḓo vhona iwe. Wo ima khanikha wa dzimbilu ṋamusi. Haleluya. O rumelwa nga ḽiṱaḓulu uri a ye a mashamba muṱani wa Nesengani a ite mushumo wo fhelelaho. Upfi a fhodza malwadze oṱhe. Haleluya. Hai a si dokotela heḽia ḽa sibadela. Heḽia ḽa sibadela ḽi a ita overdose. Mara hoyu u khanikha mbilu nga nḓila ine. Haleluya. Mishumo ya vhaapostola. Amen. Ah, Jesu u ya mangadza. Musi vha mashamba Jesu u ya mangadza. Haleluya. Arali na nga tenda aya mafhungo ni ḓo vhona muṱangano wa zwimangadzo. Haleluya. U khanikha mbilu lune ya fhola. Haleluya. Wa hangwa na ḓuvha zwori ṋamusi ndi ḽa vhungana. Mushumo ya vhaapostola. A ri wane muvhali a ri vhalele yone. Haleluya. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽavhuḓi. Amen. Haleluya. Muṅwe khaye i nga vha road block yo fhedzisela ende o dzula a si khou zwi ḓivha zwo ri ṋamusi ya mashambo ho itiwa road block yo fhedzisela ya uri ndi 10 hezwi road block ya ima i khou ri huma ṋamusi vha ṱaḓulu vho ima vha vha khou ita road block vha ri he mugede he gladys he alice humela murahu humela murahu awuliwe ngeno na lufu hu na lufu ngeno songo verse Mishumo ya Vhaapostola chapter 13 verse 38. Ḓivhani-ha inwi vhahashu Yes. uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi nga ene na u pfumelelwa zwoṱhe zwe na kundwa u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Amen. Zwoṱhe zwe na kundwa u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Haleluya. Verse 38. Ḓivhani-ha. Haleluya. Vha khou tea u ḓivha hezwi. Ḓivhani-ha. Kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ḓivhani-ha. Haleluya. Ḓivhani-ha inwi vha hashu uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi. Haleluya. A hu na tshiṅwe tshithu tshe Yesu a ḓela tshone. Arali vha ri vha sedza ngei kha Mateo 1 verse 21. Iho Josefa a tshi khou nyaga u ṱutshela Maria mufumakadzi wawe. U pfi iwe Josefa songo mu ṱutshela hoyu. U tshi vhona muthu wa thovhela ngo tou ralo u ḓo beba murwa ane wa ḓo mu rina dzina ḽa Jesu ngauri ndi ene ano ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Amen. Zwino vhathu vho dzula shangoni a vha ḓivhi zwori vha na zwivhi. Haleluya. Muṅwe u ḓo ḓivhudza uri zwivhi ndi mini? Ndi a dzhena kereke. Haleluya. Kereke ro dzhena na riṋe ra dza ri nine mara zwivhini ra sa bve nga ngomu kerekeni hanefho ri khou ḓikweta vhafumakadzi zwanḓa ri khou vha lumelisa ri khou kweta ri khou ṱoḓa vha tshi vha vhafumakadzi vhashu zwino vhone vha wimisa kereke ri khou amba maanḓa a ivangelia maanḓa a u bvisa muthu zwivhini maanḓa ane a vhofholola wa bva afho zwivhini afho he wa khuda hone hafho he wa vhandalala hone haleluya ai a thi ri ni khou gidima gidima na gidima na dziṅanga na gidima na vhaphorofita vha ni zwifhela vha tshi ni vhudza zwo ri next door ndi ene no khou ni lova haleluya wa vhuya u muthu muhulwane wa tshiimo tsho to raloho wo funzea ngo to ralo madzhasi o to ralo wa vhuya wa nga kwana kuṱuku kungafha vha u bvisa nga ngomu dzharaṱani yau wa ya mafhandeni u fhedzi vha tshi khou litsha vhutshilo vhu sa fheli jesu wa nazareta afhano haleluya zwino ḓivhaniha zwa uri ni khou vhudzwa ni khou vhudzwa afhio haya ane ra khou a vhala inwi vha hashu uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi amen ri a kona u tshila kha ḽi shango ri tshi a ita zwivhi amen zwi hone vhafumakadzi vha tshi khou ṱamba vha ḓola vha nakelela vha tea na dziphonzo ra vha lavhelesa ra ri ndi zwa vhaṋe vhazwo mara iwe wa sala murahu wa nga mmbya i khou nukhedza so ṋamusi wa thi wa u-turn wa bvavho haleluya ni khou vhudziwa ḽa u hangwelwa zwivhi Hu fa muṅwe muvhuso ha ima muṅwe muvhuso. Hu fa muṅwe muvhuso ha ima muṅwe muvhuso. Haleluya. Ndi uri muvhuso une wa tea u ima mbiluni yawo ndi muvhuso wa Mudzimu. Hoyu wa Sathane kha uwe hu ime wa Mudzimu. Haleluya. Vha ḓo khurukiwa vha u swika lini? Ngauri muvhuso wa ṱaḓulu wo ima ṋamusi, u khou tea u ṱoka midzi nga ngomu afho. Haleluya. Vhafunziwa vha Jesu vha ri vha nae vha ri ḓa u ri vhudza mani na uyu muvhuso wa Mudzimu ndi ḓo ḓisa hani? A tea u ḓinga zwi vhonwaho nga maṱo, ngauri muvhuso u ngomu dzimbiluni dza vheiwe. Arali vhone vha si na muvhuso wa Mudzimu mbiluni yavho, zwi amba zwo ri na muṅwe muvhuso wa tshikeleme. Zwino u ṱoḓiwa muvhuso hoyu wa maanḓa. Haleluya. Ivangeli ndi maanḓa a u tshidza vhoṱhe vha tshilaho. Paulo uri a thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Afha vha tenda vhone mulandu vha sa tendi. Haleluya. Vha fhuriwa nga khuruku, munna a si na haya, munna a songo ambaraho, munna a si na birth date, a vha fhura vha khou litsha Mudzimu ene muṋe wa vhutshilo. Haleluya. Ane a vha funa u ya vha ambadza, a vha hangwela zwivhi, a vha ṋea vhukhethwa na ndovhedzo ya maanḓa a Muya Mukhethwa. Ḽiṱaḓulu ḽa vha ḽavho, mara vha fhuriwa nga ṋowa ya kale na kale, vha swogela tshivhasoni. Hayani ndi malwadze fhedzi, khotsi, mme, vhana vhoṱhe vha lwala, mara dzilafho khe. Haleluya. Dzilafho ndi Jesu wa Nazareta. Haleluya. Ṋamusi kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ḓivhani ha inwi vhahashu uri ni khou vhudzwa nga u hangwelwa zwivhi nga ene na u pfumelelwa zwoṱhe zwe na kundwa u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Haleluya. A thi ri vhathu vha ḓivhiwa vha ḓiwana nga vhana vhavho uri baba vha zwifhi zwone, mma vha zwifhi zwone. Zwino arali vha tshi ḓivhiwa nga vhana vhavho, what about ḽiṱaḓulu? Na iwe muswa une wa bva nga mugivhela wa ri khou ya tshikoloni, khou ya dzi extra class, ngeno u si khou ya hone, u fara nḓila dzau u tshi vhuya uri ndi bva hone, ro funzwa subject tharu na nthihi u songo vhuya wa i funzwa, u khou amba heiḽa ya ngei. Ḓivhani-ha inwi vhahashu uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi nga ene na u pfumelelwa zwoṱhe zwe na kundwa u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Mulayo a u lugisi muthu. Nga mulayo ri ḓivha tshivhi, mara mulayo a u koni u bvisa tshivhi. A u na maanḓa a u bvisa tshivhi. Mulayo u ḓo vha vhudza uri hezwi ndi zwivhi hezwi, mara a u na maanḓa a u vha bvisa hafhaḽa zwivhi. Maanḓa a kha Jesu wa Nazareta, ndi ene we a ḓolisiwa. Uri upfi ni a zwi ḓivha zwa uri Jesu wa Nazareta o ḓolisiwa Muya Mukhethwa na maanḓa, a enda a tshi tonda a tshi fhodza vhoṱhe vhe Sathane a vha kandeledza. Vhulwadze vhune kha vha naho vho kandeledzwa nga Sathane. Haleluya. Ho koloda vhone vha sa lifhe, vho kandeledzwa nga Sathane. Khuruku ndi u kandeledziwa nga muvhi, u koloda wa sa lifhe. Tshi vha vhona vhane vha tshikolodo soko matshelo, ngeno mbiluni zwi khou ṱanziela zwa uri ndi mazwifhi, wo kandeledziwa nga muvhi. Na musi tshiṱokisi tshi a vuliwa, wa bva fho kha tshiṱokisi hetsho wa ḓa fha Jesu wa Nazareta u hangwela zwivhi. Haleluya. Ngauri o ḓela zwezwo. Haleluya. Upfi aya o fanelwa nga u tendiwa tshoṱhe, ngauri a itani? A fhulufhedzea. Amen. Ri khou amba nga mafhungo ane a fhulufhedzea. O fanelwaho nga u tendiwa tshoṱhe nga vhathu vhoṱhe, nga tshaka dzoṱhe, nga mbeu dzoṱhe dzi tshi tenda haya a muvhuso wa Mudzimu. Amen. Ee, haya maṅwe mara vhathu vha tenda haya maṅwe, mara haya a muvhuso wa ṱaḓulu ndi hone ane ra khou lavhelela u tenda hone. Haleluya. U ḓo beba murwa ane wa ḓo mu rina dzina ḽa Jesu. Jesu zwi amba mutshidzi, wo tshidza vhathu vhoṱhe zwivhini zwavho. Ndi tshivhiḓe tshi no khou vha balela. Ndi vhulwadze ḓe vha vha fara. Hovhu ha ṋama dokotela u ḓo ṱhavha injection mara vhulwadze vhuhulwane ndi ho ha muya. Ho dzula u nga ngomu kha vhone. Hune ḽi tshi kovhela vha sokou mangala vho xela. Mara dzi tshi ri dzi awara dza uri vha vuwa. Haleluya. Vha vha hetsho tshikhokhonono. Ende na vhone a vha zwi funi musi. Mara ṋamusi afha hu na u laṱa. Ri a laṱa hafha ṋamusi. Ri khou laṱa hafha kha masiari. Wena linda upande kwesima izwa izwa isimithi uye uya mntwana Zwa vha zwivhi hezwo zwine vha vha nazwo zwi ḓo vha laṱisa nga Mudzimu. Ha vha hezwo zwivhi zwine vhone vha khou zwi funesa zwi ḓo vha fhambanya na Mudzimu. Ha vha hezwo zwivhi zwe vhone vha zwi kuvhatedza zwi ḓo vha laṱisa nga Mudzimu. Zwino arali iwe u tshi zwi ḓivha zwori nṋe thi athu luga, ndi khou nyaga mulugisi, ndi khou nyaga makhanikhe, ndi khou nyaga mubvisi, mubvisi u hone ndi Jesu wa Nazareta. Ndi ene ane a tea u ri vhofholola afho he ra vhofhiwa hone, ngauri vhanna vho vhofhiwa, vhafumakadzi vho vhofhiwa, vhasidzana vho vhofhiwa, vha ri bvani afho he na vhofhiwa hone, ni ḓe kha Jesu wa Nazareta a ni hangwele zwivhi. U hangwelwa zwivhi u hone ṋamusi kha masiari a ḓuvha heḽi, arali vhone vha tshi zwi funa, arali vha tshi zwi tenda. Hai, ro shengela zwinzhi, ro phaniwa hafho, dziṅanga dza ri shumisa zwinzhi, na vhone vha nga vha vha hanefho ma vha sa eḓeli. Haleluya! Mara ṋamusi mbofholowo yo swika kha ḽino ḽa mashango uri mufumakadzi a vhofhololwe, munna a vhofhololwe, muṱhannga a vhofhololwe, a ya bve a tshi pembela. A vha lu pfi na luimbo lu tshi ri vhuya mutwana, vhuyela hafha u ḓe ri pfumedzane. Haleluya! Hu pfi u hangwelwa ane a zwi bulaitani a zwi laṱa. Haleluya! Vhone vha ri vha kereka mara zwivhini a vho ngo bva. Vhone vho bebwa nga nnyi? Ngauri vhoṱhe vho bebiwa nga Mudzimu a vha koni u ita zwivhi, mara vhone vha no kona u ita. Why? Vhone vha no kona u ita vho bebwa nga nnyi? Ngauri vhoṱhe vho bebiwa nga Mudzimu a vha koni u ita zwivhi. Zwino khou pembeledziwa muthu wa hashu uri vhuya nga ngeno, nga ngeno na lufu. Haleluya! Vha zwi ḓivhe zwori arali vha zwivhini vha khou bebela lufu vhana. Vho no beba vhana vhangana? Ngauri arali vha tshi zwifha vha khou beba ṅwana a no pfi mazwifhi. Arali vhone vha tshi silinga vha no beba ṅwana a no pfi u silinga kana mutshimbili wa vhusiku. Vhana vhana vhangana? Vha nga ḓivha vha sa vha ḓivhi musi. Musi ya u sa lifha zwikolodo ndi ṅwana ane wa khou mu bebela lufu. Vhana vhangana zwino? Vha zwi ḓivhe zwori zwivhi zwavho zwa vha tshi tou ri pi vha ḓo wana zwi tshi nga khukhwana dzi khou vha fhelekedza ngauri pfi mishumo ye nda i navho a vha nga i sii yavho. Mara zwino khou nyaga upfhi vhone vha fhambane nayo ṋamusi hafha, ri fhambane nayo hafha, a huna thi huṅwe ri fhambane nayo hafha. Tshi ri Jesu ndo ita ngo sa ḓivha, pfi Mudzimu ḓo litsha u humbula zwe vhathu vha ita musi vha sathu ḓivha. Ndo silinga ndi sathu ḓivha, nda ndi ḓo ita mini? Ndo panga zwikwama nda tshimbila vhusiku zwiswini, u sumbedza zwori zwo vhifha zwithu zwane zwi itiwa zwiswini zwoṱhe. Na vhakwashi vha miḓa vha kwasha zwiswini, wai vha sa ima siani athi zwo vhifha, wai mbava isa tswi masiani i tshi tswa vhusiku tshiri zwo vhifha. Ṋamusi afha mathubya mathubya oṱhe vhe vha thubiwa nga vhuvhi vha khou ṱoḓiwa ṋamusi afha. Hafha ho lugiselwa vhanevho vhane vha ṱo vha ri hai nṋe ndi khou ndi a ndi khou nyaga u fhambana na mishumo heyi yoṱhe. U rembuluwa ndi u ṱutshela. Ndi u ṱala, ndi u bva khazwo wa vhea fhasi. Ndi hone u tshi khou pfhi o rembuluwa hezwo. Zwino vhone vhane vha soko ri vha ndo rembuluwa, ndo rembuluwa, ndo ndo vhofha na dugu ngeno vha maroromani ya zwino. Ipfafho ngauri na ane a khou vhidza hafha we a u fela uri ndo dzhena lufuni u renga iwe u khou ḓa kha nṋe na vhone vho dzula ndi hone vha vhukati ma vha ri vhathu vha mbenga a vha vhengi vhone vha vhenga mishumo yavho vha litshe iyo mishumo ene vha khou vhenga vhone vha khou vhenga iyo mishumo mishumo yavho ndi yone ino vha luṱanya na vhathu. Haleluya. Tshimbila khou fara zwibakete tshi tendelekana shango ḽoṱhe tshi dzhena miḓini ya vhathu tshi doba mavu. Na musi mishumo yeneyo ya swiswi ḓo ṱoḓiwa ri laṱa zwino ra hangwelwa zwino ra hangwelwa zwivhi zwino kha masiari. Haleluya. Arali vha tshi ṱoḓa u pfana na Mudzimu kha vha laṱe zwivhi vha ḓe khae afho. Haleluya. Vha ri Mudzimu wanga ndo ita ngo sa ḓivha, ndo tshinya ngo sa ḓivha. A thi ri vhaṅwe vha no fhira afha kha mafhungo uri ni tshi vhifhelwa na nzunzumula, ni tshi vhifhelwa na nzunzumula, ni tshi vhifhelwa na nzunzumula. Vhana vhaḽani vho lindela ḓamboni vha khou nyaga madzina mara ṋamusi Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo o ita tshilidzi tshingafho hone vha dzula na zwivhi zwavho vha sa ri tshithu ngazwo hanefho he vha dzula hone vha si kori zwi ḓo lini na ḓuvha ḽi tshi khou kovhela Jesu a tshi khou vhuya ende u ḓo vhuya si tshena mushumo na zwivhini. A Mudzimu wanga masiari a vhuḓi na iwe une wa vha hanefho une ḽa dovha ḓuvha ḽo tou thoma Mudzimu wa Nazareta Jesu murwa Davida we bofu Bartimaeus ḽa mu vhona ḽa ri Jesu murwa Davida nga nditshele. Vhathu vha ri fhumula vha ri murwa Davida nga nditshele. Vhone vha ri mini kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi? Vha khou nyaga u mu vhidzelela nga tshiimoḓe vha tshi ri mini khae? Vha tshi khou isa mini? Bartimaeus vha khou ṱoḓa maṱo a tshi ri thi vhoni. Mara vhone ṋamusi kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi vha vhona mara zwivhini a vha pfi. Masiari avhuḓi, masiari avhuḓi ro dzula ngo tou rali u tshi khou pfi humbula ngazwo u elekanye zwo ri huna we a khou nyaga tshifhambano a tshi khou gonya na zwivhi zwanga zwoṱhe mara ṋamusi ndo dzula afha o ntevhelela a khou nyaga u rengulula muya wanga, khou nyaga u mpfisa hafha hune nda vha ndo vhofhiwa hone, a khou nyaga u mpfisa vhupulini hafha he nda hungiwa nga munna a si na skisi hafha ngei kha sathane a na off vha khou ṱanza malofha u ḓo vha shumisa ḽa vhuya ḽa tsha vha ya vha renga fola vha sa funi vha daha vha sa funi vhanna vha vhathu ngauri vho vhofhiwa vha tshiṱokisini mara ṋamusi tshiṱokisi tshi nga vuliwa kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi wa vhofhololwa hanefho hune wa vha hone wa tshaisa lwa tshoṱhe u tshi ṱoḓa kha Jesu wa Nazareta. Masiari avhuḓi, humbule ngazwo mani, u humbule zwo uri tshifhinga tshi no nga hetshi tshi ḓo ntswikela kha vhutshilo hanga. Ḓuvha ḽavhuḓi mani, haleluya, ḓuvha ḽavhuḓi, ḓuvha ḽavhuḓi. Mudzimu wa Abrahama na Isaka na Jakopo, Mudzimu wanga, ipfi ḽau ḽo vha ḽo ambiwa khela vhana vhau vho ḽi pfa. Na zwino Muṋe wanga Khotsi, ḓadzisa, engedza mishumo yau Jesu, ngori wo pfuwa u tshi tshimbila navho u tshi ḓadzisa mishumo nga vhuṱolo. Na zwino ṋamusi kha vha bve vho fhola hafha, vha ṱuwe vha tshi ḓimangala nga zwe wa ita. Na zwino Muṋe wanga Khotsi, vha itele arali wo ita mulovha na ṋamusi u ya kha ḓi ita. Mudzimu wanga, zwi ite nga dzina ḽa Jesu, amen.